Sapaatip akunnerata naanerani nutaarsiassaatitta ilai takutilerpagut, isiginnaarluarisi. Naleqqamit Pele Broberg nunanut allanut tunngasunut naalakkersuisuujunnaarsinneqarpoq. Taannali inuussutissarsiornermut niuernermullu naalakkersuisuuginnarluni. Naalakkersuisut siulittaasuata Múte Bourup Egedep nunanut allanut tunngasunut naalakkersuisoqarfik ataasinngormat tiguaa. Naleqqamut Inatsisartunut ilaasortaq Paneeraq Olsen meeqqanut inuusuttunut ilaqutariinnullu aamma naalakkersuisunngorpoq. Pele Brobergip namminiilivinnissamut tunngatillugu taasisoqassagaluarpat naggueqatigiit inuit kisimik taasisinnaasariaqarneranik isummersuutai aviisimit Berlingskemit sapaatip akunnerata siuliani saqqummiunneqarmata politikkikkut oqallittoqangaatsiarpoq. Naalakkersuisut siulittaasuat Múte Bourup Egede sukkasuumik naqqiissuteqarluni Pele Brobergip oqaaserisai naalakkersuisut politikkerinngikkaat kingorna oqaatigaa. Naalakkersuisut nikisinneqarneranni Naleqqamit Inatsisartunut ilaasortaq Paneeraq Olsen meeqqanut inuusuttunut ilaqutariinnullu naalakkersuisunngorpoq. Taamaalilluni Eqaluk Høegh uippakajaarnini pissutigalugu naalakkersuisutut aasaq manna tunuartoq nutaamik taarserneqarpoq. Paneeraq Olsen Inatsisartunut qinersinermi 99-init taaguunneqarluni sinniisussatut iserpoq. Maannali tassa naalakkersuisunngorluni. Naalakkersuisut siulittaasuat uani pingaaruteqarsimavoq. Naalakkersuisoqarfinnik nikisitererujorujussuarnani naalakkersuisumik tunuartoqarnikuunera aallaavigalugu akisussaaffiit aaqqissuuteqqinnissaanni naalakkersuisoqarfik inuttaqanngitsoq taanna inuttalissallugu. Patajaassuseq pingaaruteqarmat naalakkersuisunullu ilaasortat suliassaqarfimmik pulalluartut aallartisaleruttornerat taanna kinguneqarluartussaq neriuuteqarfigalugulu nalunnginnakku nukinnik annertuumik atuiffigineqarluni ingerlanneqartussaasoq. Naleqqap nunanut allanut tunngasunut naalakkersuisoqarfik annaavaa. Nunatta iluani imaallaat nunap inui pillugit tamaviaarnerussaagut, Naleqqap politikkikkut oqaaseqartartua Jens Napaattooq oqarpoq. Unneqqarissumik oqaratsillugu paaseqatigiinnikkut inissipparput. Soorunami inuttaat tamaviaaruteqarnikkaajummat biili allamiuluartuunani inissittarninilu tialu nunarsuarmioqatitsinnut qallunaat nunaannut akisussaaffimmik annertunerusumik tiguseqqinnissatsinnut ingerlanerani taamatut inissinnera uggorilaaraluarparput. Kisianni nunatta iluani imaallaat nunap inui pillugit tamaviaarnerussuugut nammineq allat naalakkersuinikkut pikkoriffiginerullugu ingerlannissaa inissillugu uani inissinneqanngilaq, kisianni aaqqiiffiuvoq tamanut naammaginartumik oqaatigineqarsinnaasutut. Naalakkersuisunut ikorfartortaasut Atassut Pele Brobergimut tatiginnikkunnaarlutik oqariartornikuupput. Naalakkersuisut nikinnerisigut isummersuutinik allanngortoqarnissaa Atassutip siulittaasuata naatsorsuutigineraa apeqqutigaarput. Naalakkersuisut siulittaasuata maannakkut taanna tiguaa. Uani takusarput tassaagami naalakkersuisuusimasup, nunanut allanut naalakkersuisuusimasup isummanik nammineq annillugu naalagaaffeqatigiinnermut assigisaanullu illersornissamut tunngasunut oqariartuutai nunatta avataanut innarliutaasinnaasumik pinikuupput. Taannalu maannakkut isumaqarpunga tassumminngaanniit allannguuteqartoq peqqutigalugu inuup allap maannakkut tiguaa isummallu nammineq malinnagit naalakkersuisooqatigiinnissamut isumaqatigiissutit malillugit iliuuseqarsinnaanissaa upperivarput. Naalakkersuisut siulittaasuat Múte Bourup Egede tamassa. Qujanaq. Siullermik sooruna Pele Broberg nunanut allanut naalakkersuisutut tunuartikkit? Tassa massakkut killiffiup aallaavigisaanik naalakkersuisooqatigiit akunnitsinni oqaloqatigiinnerit ingerlappagut. Taavalu naalakkersuisooqatigiit inuiaat pillugit nunarpullu pillugu sulinerminni ingerlariaqqinnissaannut pitsaanerpaatut aaqqiissutitut naalakkersuisut siulittaasuanut nunanut allanut naalakkersuisoqarfiup ingerlanneqarnissaa isumaqatigiissutigalugu taamatut ingerlariaqqippugut. Pele Broberg nunanut allanut naalakkersuisutut ingerlatsineranut sanilliullugu illit sutigut allaanerusumik ingerlatsiniarpit? Soorunami nunatta soqutigisai, inuisalu soqutigisai nunatta tamalaat akornanni suleqateqarnissamut taanna tunngaviussaaq naalakkersuisut, taanna tunngavissatut pitsaasutut isigimmassuk. Taassuma avataatigut aamma naalakkersuinikkut nunatsinni nunani allani politikkip partiini tamanit tunngaveqartup pilersinnissaa taanna siunnerfigaara. Naalakkersuisooqatigiit aamma taanna siunnerfigereernikuumassuk. Taamaaliornikkut nuna tamalaat akornanni isumaqatiginninniarnermi nunarput ataasiusoq, nipi ataaseq, illersoqatigiilluta aamma pitsaanerpaamik angusaqarsinnaanissatsinnik tunngavik pilersissallugu. Naalakkersuisooqatigiit isumaqatigiissutaanni qulequttat pingaarnerit ilaanniippoq aammalu naalakkersuisunngortussat nutaat ilisaritikkakkit. Oqaatigisaqattaarpat naqissuserlugulu patajaassuseq. Qinigaaffiup sinnerani inuiaqatigiit neriorsorsinnaavigit patajaassuseq pillugu? Patajaassuseq tunngaviussammat naalakkersuisoqarfiit allat allanngortinnagit inissimatippagut. Taamaalilluta aamma ajoraluartumik peqqissutsikkut eqqugaasimasumik naalakkersuisumik tunuartoqarnikuunerat aallaavigisaanni naalakkersuisoqarfik taanna nutaamik inuttalerlugu. Taamaammat sapinngisamik tamaat atorlugu patajaassuseq tunngavigalugu ingerlatsinissaq uani aamma ilanngullugu eqqarsaatigineqarpoq naalakkersuisut katitigaanerat aaqqissorneqarmat. Siumukkormiut oqaatigaat taamatut aaqqiinerit akikinaarnertut taaneqarsinnaasoq arsaarinnitutullu nalilerlugu. Tassunga qanoq akissutissavarpit? Tassa soorunami partiit akunnerminni aammalu massakkut pisut aallaavigalugu isummersornissaminnik soorunami kiffaanngissuseqarput. Naalakkersuisooqatigiinni uagutsinnut pingaarutilik tassaavoq inuiaqatigiit pillugit inuiaqatigiinnilu toqqissisimasumik aamma ineriartornissap sullissinissattalu kiffartuussinissatta pitsaanerpaamik tunngaveqarnissaa aallaavigalugu alloriarneq una tigussagipput, taamatut nalilersimavarput, Naalakkersuisut siulittaasuat nunanut allanut naalakkersuisoqarfiup taamaalilluni akisussaaffigalugu ingerlatsinissaanik alloriarluta. Aammalu inuiaqatigiinni ataatsimoorneq, inuiaqatigiillu ataatsimoorfissarsiornissaat aamma naalakkersuisooqatigiinni pisariaqartut isigineqarpoq. Nikittaqattaarnerit aammalu isummersornerit imatut soorunami ittut, taakkua tusaassavagut. Kisiannili isumaqarpunga naalakkersuisooqatigiit akunnitsinni pitsaasumik aaqqeqatigiinnissaq oqaloqatigiinnitsigut innuttaasut nunalu pillugu aaqqiinissaq siunertaralugu taamatut alloriarlugu. Tassa nassuiaagavit oqarputit naalakkersuisooqatigiit taamatut aalajangiillusi. Kisianni sunarpiaruna pillugu taamatuttut nunanut allanut akisussaaffik taama angitigisoq tunuartittariaqarisi Pele Brobergiminngaanniit, taanna nassuiarlualaaruk sooruna? Tassa soorunami aalassassimaarneq malugineqanngitsuunngilaq, aamma tusagassiorfiit annertuumik sammivaat. Taamaammat naalakkersuisooqatigiit akunnitsinni pitsaanerpaarpaamik naalakkersuisooqatigiit sulinerminni ingerlatsinissaat pingaartikkatsigu. Aammalu inuiaqatigiit pillugit nunarpullu pillugu sulinissaq uagutsinnut taanna pingaarnerpaarpaajummat. Aaqqiineq ima ittoq akunnitsinni isumaqatigiissutigivarput pitsaanerpaajusoq sulinissaq patajaatsumik tunngaveqartumik ingerlanissaa aamma qulakkeerusukkatsigu. Suunuku isummat akuerineqarsinnaasimanngitsut? Tassa soorunami isummersornerit assigiinngitsut pipput. Taamaammat annerusumik nassuiaqqinngikkaluarlugit naalakkersuisooqatigiit uagut akunnitsinni pitsaanerpaarpaatut isigivarput. Siunissami sulinissaq isigisumik ingerlatissallugu suliassarpassuaqarpugummi taannalu tunngavigalugu ingerlariaqqinnissaq akunnitsinni isumaqatigiissutigalugu. Partii Naleqqameersoq Paneeraq Olsen meeqqanut inuusuttunut ilaqutariinnullu naalakkersuisunngorpoq. Suliassaq uummateqarfiginerarpaa angajoqqaanik nukittorsaanikkut ilaqutariit nukittuut pilersinneqarsinnaasut aamma isumaqarpoq. Taamaaliornikkummi meeqqat angerlarsimaffiup avataanut inissinneqartarnerat annikillisinneqarsinnaasoq naalakkersuisunngortup qularutiginngilaa. Tassa Paneeraq Olsen 62-inik ukiulik meeqqanut inuusuttunut ilaqutariinnullu naalakkersuisunngorpoq. Taanna tuppalluutigisorujussuuara nuannaarlunga tiguara aammalu ingerlaannaq akuersillunga uummateqarfigigakku taanna meeqqanut ilaqutariinnullu immikkoortortaqarfik. Paneeraq Olsen 2004-miit 19-imut Qeqqata Kommuniani kommunaldirektøriuvoq. Inatsisartunut upernaaq aprilip arfernganni qinersisoqarmat Paneeraq Olsen Naleraq tunuliaqutaralugu 99-inik taaguuneqarami sinniisussanngorpoq. Pele Brobergilu naalakkersuisunut ilaasortanngormat Inatsisartuni ilaasortanngorluni. Meeqqanut inuusuttunut ilaqutariinnullu naalakkersuisunngorami angajoqqaanik nukittorsaanissani suliniutissamini sallersaatinniarpaa. Ikorfartorlugit, siunnersorlugit, taavalu aamma kaammattorlugit, taakkua taamaaliunngikkutta meeqqaminnik perorsaanerminnik sanngiiffeqarpata ukiualunnguit qaangiuppata immaqa angerlarsimaffiup taanna inissinnissaa tikinneqartussaassaaq. Upernaaq naalakkersuisut siulliit ivertinneqarmata Eqaluk Høegh Inuit Ataqatigiinneersoq meeqqanut inuusuttunut ilaqutariinnullu naalakkersuisunngoraluarpoq. Uippakajaarnermillu eqqugaagami naalakkersuisuuffimmini suut anguniassanerlugit suli avammut saqqummiinnagit naalakkersuisuuffimminiit tunuartariaqalersimavoq. Paneeraq Olsenilli anguniagassani qularutiginnginnerarpai. Angajoqqaat taakkua uanga qitiutissavakka, Soorunami qitiutissavakka sulininni ikorfartornissaat, tassuunakkut oqareernittut ila nukittut ilaqutariit pilersissagatsigit. Suliassatut. Taakku saniatigut meeqqat inuusuttuaqqallu kinguaassiuutitigut atornerluneqarsimasut qinngasaarisoqartarneratalu iliuuseqarfigineqarnissaat Paneeraq Olsenip pingaartillugit aamma suliniutiginiarpai. Meeraannaanngitsut inuusuttuaranngornerminni aammalu inersimasunngornissaminnut, tamakkua qaangernissaannut suliniutit assigiinngitsorpassuit ingerlasut sakkortusarnissaat, taavalu aamma pingaartilluinnagara uaniippoq atuisoq aperissallugu qanoq ikiorneqarusunnersoq. Paneeraq Olsen Naalakkersuisunut ilaasortanngortinnani Inatsisartuni ataatsimiititaliat angisuut marluk akileraartarnermut aningaasaqarnermullu ataatsimiititaliaq kiisalu meeqqanut inuusuttunut ilaqutariinnullu ataatsimiititaliaq siulittaasuuffigai. Sinerissap qanittuani umiatsiaararsorlutik qaleralinniartut namminneq pigisaminnik niuerutigisinnaasaminnillu pisassaateqartalissasut aalisarneq pillugu ataatsimiititaliarsuup siunnersuutigaa. Sinerissap qanittuani aalisartut kattuffii marluk, tassa SQAPK aamma KNAPK, siunnersuummut isumaat assigiinngillat. SQAPK pisassat niuerutaasinnaanatik attartorneqarsinnaanissaat angorusuppaa. KNAPK-lli attartorneqarsinnaanatik niuerutaasinnaatikkusullugit. Sinerissap qanittuani umiatsiaaqqamik qaleralinniat paggallutik pisassiissutit ataatsimut ullumikkut aalisarpaat. Tassa qaammammut pisassat aalajangersimasut nungunnissaasa tungaanut aalisartarlugit. Tamannali aalisarnermut ataatsimiititaliarsuup allanngortikkusullugu siunnersuutigaa. Ullumikkutummi paggalluni qaleralinniartoqassappat ukiut tallimat qaangiuppata inuussutissarsiutigineqarsinnaajunnaassasoq ataatsimiititaliarsuup inerniliuppaa. Taamaattumik aalisartut namminneq niuerutigisinnaasaminnik pisassaateqalernissaat angorusuppaa. Og vi foreslår så, flertal for. Niuerutigineqarsinnaanissaat amerlanerussuteqarluta siunnersuutigivarput. Sinerissap qanittuani aalisartut piniartullu kattuffiatali ataatsimiititaliarsuarmut ilaasortaasup siunnersuut ikinnerussuteqarlutik oqaaseqarfigalugu isumaqatiginngilaat. Niuerutaasinnaanngitsunillu pisassiisoqartalernissaa angorusullugu. Pisassiissut niuerutaasinnaanngitsut. Kisianni aalisartut akornanni attartorneqarsinnaasut. Aammalu aalisarnermut pisortaqarfimminngaanniit aqunneqartut. Siunnersuutitut tunniunnikuuvagut. SQAPK-p niuerutigineqarsinnaasunik qaleralittassiisoqaraluarpat sinerissap qanittuani aalisartut ukiut arlaqanngitsut qaangiuppata ikittuaranngorsinnaanerat ernummatigigamiuk attartorneqarsinnaasunik pisassiisoqartalernissaa kissaatigaa. Aalisartut ataasiakkaarlugit pisassinneqassappata umiatsiaaqqat, kinguaariit ingerlanerani, kinguaariit ikittuaqqat ataaseq-marluk pingasulluunniit immaqa ingerlanerinnaani, pisassiissutit ullumikkut qaleralinniarsinnaanermut akuersissutit 1120-aapput, sineriak tamaat. Taava kinguaariit ikittuaqqat ingerlanerani ukunatorariarniatit kilisaassuartut immaqa amerlatigiinnalersinnaaneralluunniit ernumanartorujussuuvoq ila. Qaleralittassiissutilli attartorneqarsinnaanatik niuerutaasinnaassasut Kalaallit Nunaanni Aalisartut Piniartullu Kattuffiat isumaqarpoq. Taamaaliornikkut aalisartoq tunitsivinnut aningaasaliisunulluunniit attuumassuteqarani kiffaanngissuseqarlunilu aalisarsinnaanngussasoq KNAPK isumaqarpoq. Taakkua nammineq pigisara ingammigit, aningaaserivinni imaluunniit allatut taarsigassarsinermik qularnaveeqqutigisinnaavai. Maannakkullu umiatsiartaarniartarnermi aningaasaateqaraluartilluunniit, amigaatigisartagaat tassatuaagami, ilaatigut qularnaveeqqutit. Pisasseeriaaseq qanoq ikkumaarnersoq Inatsisartut aalisarnermut inatsimmik suliaqalerunik aalajangissavaat. Aalisarnermut Naalakkersuisoqarfik naapertorlugu aalisarnermut inatsisissaq Inatsisartut aappaagu ukiakkut ataatsimiinneranni siusinnerpaamik saqqummiunneqassaaq. Ukiup tullianut aningaasanut inatsisissaq Inatsisartuni marlunngormat siullermeerlugu oqaluuserineqarmat Qaqortumi mittarfiliassatut pilersaarut Inatsisartut oqaluttarfianiit arlaleriarluni oqaaseqarfigineqarpoq. Mittarfik 1500 meterisut takissuseqassappat naatsorsuutigineqartumiit 400 million koruuninik akisunerulluni 1 milliard koruunit sinnerlugit akeqassaaq. Inatsisartunilu partiit tamarmik Qaqortumi mittarfissaq 1500 meterisut takissuseqassasoq isumaqaramik aningaasat suminngaanniit aaneqassanersut nassaariniartussanngornerarpaat. Uunga killippugut. Naalakkersuisunut illuatungiliuttut Siumut Qaqortumi mittarfissaq 1500 meteriussasoq suli ilungersuutigaat. Tassa Siumuminngaanniit isumarput attapparput aamma Siumut anguniagaraa aamma Inatsisartut aalajangereernikuugaat tassalu Qaqortumi mittarfissaq 1500 meteriulluni takissuseqarluni sanaartorneqarnissaanik siunertaq taanna Siumuminngaanniit attanneqarpoq. Demokraatit Qaqortumi mittarfissaq 1500 meteriusariaqartoq aamma oqariartuutigereerpaat. Naalakkersuisunullu tapersersortaasut Atassut aamma taamak isummersimanertik suli attappaat. Taaseqataaffiginikuuarput taamanikkut taamaammallu taanna aamma qimarratiginngilluinnarlugu Atassumminngaanniit Qaqortumi mittarfiliornissaq aamma suli aalluneqarnissaa taanna tapersersorparput tamakkiisumik. Taamaammat naalakkersuisooqatigiit Inuit Ataqatigiit Nalerarlu aningaasat amigaataasut 400 million koruunit suminngaanniit aaneqassanersut pillugit imaannaanngitsumik suliassaqalerput. Partiimi taakkua aningaasaqarnermut akileraartarnermullu ataatsimiititaliaani ilaasortat Qaqortumi mittarfik 1500 meteriussasoq aamma isumaqarput. Allaanerusumik takorluuinikuugaluarpugut akikinnerusumik kisianni aalajangertoqareersut ataqqillugit immikkoortitaanani Kujatarmi mittarfittaarnissaa 1500 meterimik uanga peqataaffigissavarput. Allaqqussinnaanngilaq siunissaq ungasinnerusoq qaninnerusorluunniit eqqarsaatigalugu Kujataa taanna aamma angallannikkut Qaqortumi aaqqissuussisoqartariaqarneq. Aningaasat amigaatigineqalersut suminngaanniit aaneqassanersut Siumumiit eqqarsaatigineqareersimasoq Siumup siulittaasua Erik Jensen oqarpoq. Tusagassiuutilli aqqutigalugit isumaqatigiinniarusunnginnerarpoq. Isumaqanngilanga tusagassiorfitsigut isumaqatigiinniarnerup ingerlatissagigut kisianni naalakkersuisuniippoq arsaq qanorlu taakkua takorluugaqarsimagunik takorluukkatik saqqummiuttariaqaraat isumaqarpugut. Atassutip siulittaasua imaannaanngitsumik unammilligassaqarnerarpoq. Aningaasaqarnermut ataatsimiititaliami annertuumik unammilligassaqalerpugut minnerunngitsumillu aamma naalakkersuisooqatigiiusut annertuumik unammilligassaqalerput. Tassanilu aningaasanut inatsit annertungaatsiamik kumaaqqaartariaqarparput aningaasanut 400 million qilamminngaanniit nakkarunnanngillat. Naalakkersuisooqatigiit aamma 400 millionit koruuninik nassaarniassallutik ulapputtussanngornerarput. Siunnerfigineqartut 400 million taakku naliniartariaqarnerannut peqataanissarput oqariartuutigivarput Kujataa ukiorpassuarni politikkikkut immikkoortinneqarluni inissinneqartartoq immikkut inisseqqittariaqannginnerani aqissuseqartutigut taamatut naaperiaavugut. Uagut aamma anguniakkatsinnut naleqqussaalluta assigiinngitsunik inuiaqatigiinni pingaartitatsinnut aamma naleqqussaalluta uani una eqqarsaatigalugu 400 millionik nassaarniarnissamut tunngasumik partiit aamma allat qanoq isumaqarneri pingaartorujussuarmik paasissallugit pisariaqartippagit. Ukiup tullianut aningaasanut inatsisissatut siunnersuut Inatsisartuni oktoberip 26-ani aappassaaneerneqassaaq. Tasiilami coronavirusertut siulliit marluk paasineqartut sisamanngormat saqqummiunneqarpoq. Pineqartut meeraapput 12 ataallugit ukioqartut. Illoqarfimmi inoqutigiiaani inuit amerlasinnaasarmata mianersorfissaqartoq immikkoortortami pisortap oqaatigaa. Tasiilami coronavirusertoqalermat innuttaasut mianersornerusariaqalerput. Det drejer sig om børn. Pineqartut meeraapput 12 ataallugit ukiullit. Tassa imaappoq inuit akiuussuserneqarsimanngitsut. Det er ikke vaccinerede personer, vi taler om. Tasiilap pisiniarfiisa ilaata silataaniit ulloqeqqata missaani assilisat uani takusinnaavagut. Gert Ignatiussenip ullaaq suliartorami illoqarfimmi maluginiakkani ima oqaluttuarai. Annertunerusumik maani allannguuteqarfiusumi malugisaqarpallaanngilanga kisianni taamaallaat kiinanut atsiaqutit taakkua malunnarput atorneqartut arlalinnik atorneqalersimasut. Tasiilami tunillatsissimasut aappaa meeqqerivimmiittartumik qatannguteqarmat meeqqerivik Mikisoq ataasinngorpat tungaanut matugallarpoq. Atuartulli ukiaanerani atuanngiffeqarmata atuartitsinerit eqqornerlunneqanngitsut Tasiilami immikkoortortami pisortap nassuiaatigaa. illoqarfimmi covid-19-imut misissuiveqarmat misissortittut tunillatsissimanerlutik akissutisipallattartut pisortap oqaatigaa. Illoqarfimmilu aatsaavissuaq coronavirusimik tunillatsissimasoqarmat innuttaasut eqqarsaatigalugit mianersorfissaqartoq Hjørdis Wienbergip nassuiaatigaa. Man kan sige, at et boligforhold Ineqarneq eqqarsaatigalugu qanigisaasunut tuniluuttoqalernissaa unammillernarsinnaavoq. Tasiilamimi innuttaasut illuni anginngitsuni amerlasuujullutik najugaqatigiittarnerat nalinginnaasuuvoq. Taamaattumik angerlarsimaannartoqassatillugu coronamilluunniit eqqugaasimagaanni imminut qanillinaveersaarnissaq ajornakusoorsinnaavoq. Taamaattumik inoqutigiit tamarmik angerlarsimaannartariaqalernissaat pinngitsoortikkuminaassinnaavoq. Gert Ignatiussenip tamanna aamma eqqarsarnartoqartippaa. Mianersornissarlu pingaaruteqarnerarlugu. Naatsorsuutigaara aamma takusinnaasakka, inuit imaattoq attaveqatigiittarfiatigut arnamasullu aamma eqqissisimaqqusassasut taamatut takusinnaavakka kisianni soorunami uagut aamma mianersorpugut. Innuttaasullu aamma sapaatip akunnerata naanerani mianersornissaat kaammattuutigineqarpoq. Taamaalilluni illoqarfitsinni tuniluuttoqalinnginniassammat illoqarfiummi tamanna piareersimaffiginngilaa. Illoqarfimmi innuttaasunut ulluni aggersuni aaqqissuussat kommunimit pilersaarutaasut unitsinneqartut Hjørdis Wienbergip sisamanngormat oqaatigaa. Qeqqata Kommuniani meeqqat aasakkut atuanngiffeqartarnerat kulturitsinnut tulluarsarneqartussanngorpoq. Meeqqat aasaanerani atuanngiffeqartarnerisa ullui allanngortinnissaat Inuit Ataqatigiinneersup Nivi Heilmann Efraimsenip siunnersuutaa kommunalbestyrelsimit sisamanngormat isumaqatigineqarluni akuerineqarpoq. Sisimiut qulisimallualeruttortoq Qeqqata Kommuniani kommunalbestyrelsi ataatsimiilluni aallartippoq. Meeqqat atuartut aasaanerani atuanngittarnerat kulturitsinnut tulluarsarneqarnissaa. Oqaluuserisassatut siunnersuutigineqartut ilagaat Qeqqata Kommuniani meeqqat aasakkut atuanngiffeqartarnerat kulturitsinnut tulluarsarneqarnissaat. Qallunaat Europamiullu malillugit atuanngiffeqartarnerput aaqqissuussaajuaannaavinikuuvoq atuartuunera naavillugu naallugu. Siunnersuuteqartup siunnersuutini saqqummiutereeraalu kommunalbestyrelsimi ilaasortat aamma illuatungiliuttut siunnersuut isumaqatigalugu taperserpaat. Naleqqaminngaanniit assorujussuaq isumaqatigaarput aamma neriulluta una tamakkiisumik akuerineqassasoq. Taamaalilluni Qeqqata Kommuniani meeqqat atuarfii kulturitsinnut naleqqussarlugit aasakkut atuanngiffeqartarneri allanngortussanngorput. Nuannaarutigivara taamatut alloriaqqilernerput. Aasaanerani tuttunniarnerit, umimmanniarnerit, aalisarnerit allallu nalaanni meeqqat atuanngiffeqartalissapput. Taava massakkut juuni naaneranut atuartalissapput, juuni naallugu. Taava taamaaliorluni aggustip naalernerani atualeqqillutik. Aappaagumut atuarfiusussat ullui akuersissutigineqareermata ukioq 2022, 2023-mi atuarfiusussami meeqqat aasaanerani atuanngiffissaat allanngussapput. Taava aatsaat allanngorsinnaavoq 2022, 2023-moortoq atuarnerup pilersaarusiornera. Aa, qujanaq. Tassa siunnersuutigineqartoq, tamanit isumaqatigineqarpoq. Ataatsimiititaliamullu ingerlateqqinneqarnissaa innersuussutigineqarluni, taannalu tamanit isumaqatigineqarpoq. Siunnersuut akuerineqarmat innersuussutit malillugit ilinniartitaanermut ataatsimiititaliamut ingerlateqqinneqassaaq. Tassani sukumiisumik suliarineqassalluni. Kalaallit Nunaanni nakuuneqqusaanneq Greenland Strongest 2021 timersortarfissuarmi Inussivimmi arfininngormat siuliani ingerlanneqarpoq. Nunatsinni illoqarfinnit arfinilinnit kiisalu Danmarkimit unammiartoqarluni. Ukiullu tallimassaa oqimaaqatigiinni 105 kilomiit oqimaannerusuni Kim Ujarak Lorentzen ajugaasuuvoq. Timersortarfissuarmi Inussivimmi arfininngormat siuliani unnukkut kivittaarisoqarlualaavippoq. Tassami oqimaaqatigiinni 105 kilometer oqimaannerusuni Kim Ujarak Lorentzen Danmarkimi nukittunerpaasumit Emil Jensenimit unammillernaqaraluarpoq. Taamaattorli Kim Ujarak Lorentzen pisassaanngilaq naak nukissaminik sipaaraluarluni kivittaarinermi Kaassassummi 370 kilo kivippaa. Nuanneqaaq assut pilluarnarpoq aasiit tuppallernarluni. Assut pissanganarnikuuvoq aamma uani sapaatip akunnera tulliani Arnold Classicimi ilaasussaagama. Imaat uani takusinnaasassitut unamminerup ilaani nukissakka sipaarlugit ingerlavunga. Sinnersinnaagaluarlugit kisianni sipaarniarsaralugit tassani ingerlavunga. Aammalu oqimaaqatigiinni 105 kilo ataallugu oqimaassusilinni Nuummeersoq Taatsiaq Gabrielsen naalagaaffeqatigiit iluani rekordiliivoq. 105 kilomi ataallugu oqimaatsigisuni Danmarkimi 350 kilo rekorditeqqaanngerlugu 360 kilo kivippaa. Sungiusarnikorujussuuvugut. Ullut kingulliit aamma sakkortuumik træneqattaarnikuugatta. Nerilluarniarsarinermut qaffapiloorpoq. Tassa kivinniarlugu maanngarnikuugama taannaqqissaaq. Greenland Strongest 2021-mi angusat nittartakkatsinni knr.gl-imi atuarneqarsinnaapput. Aammalu aallakaatitaq takoqqikkusukkaanni nittartakkatsinni isiginnaarneqarsinnaavoq. Tamakkuupput sapaatip akunnera una takutikkusutagut, nutaarsiassaatigut allat nittartakkatsinni knr.gl-imi atuarneqarsinnaapput, imaluunniit Radioavisimi Qanoruumilu aallakaatereekkagut aamma nittartakkatsinni aaneqarsinnaallutik. Sapaatip akunnera naalluarisiuk ajunnginniarisilu.